Halo, assalamualaikum Sobat Viral News, apa kabarnya? Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Pada kesempatan kita kali ini, Viral News akan berbagi tips untuk mengatasi batuk, khususnya batuk yang disertai dengan dahak, hanya dengan bahan-bahan alami yang ada di sekeliling kita. Batuk selalu mengganggu aktivitas apabila rasa gatal di tenggorokan membuat rasa tidak nyaman, ditambah lagi jika disertai dengan dahak sehingga perlu untuk diatasi sesegera mungkin. Salah satu obat alami untuk mengatasi batuk berdahak yaitu putri malu. Putri malu memiliki sifat antivenom, anti asma, anti konvulsan, dan antidepresan dan lain sebagainya, sehingga terbukti efektif untuk mengatasi batuk berdahak. Adapun cara membuat obat ini cukup mudah. Sobat hanya perlu menyiapkan daun putri malu dan air. Cara pembuatannya, siapkan akar putri malu sebanyak 10-15 gram dan cuci bersih. Lalu rebus hingga airnya mendidih. Kemudian masukkan ke dalam gelas, lalu airnya diminum. Resep ini dapat dinikmati selagi hangat atau dingin. Konsumsi 3 gelas per hari sampai batuknya mereda. Nah, demikian tips herbal cara mengatasi batuk berdahak dengan putri malu. Mudah-mudahan bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.